Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнджытӕ Терчы цы чызг фӕдӕлдон, уый ссардтой. Фыдбылыз ӕрцыд дысон ӕмбисӕхсӕв доны станцӕйы рдыгӕй. Бӕлӕгъы амӕттӕгтимӕ чи уыдис, уыцы нӕлгоймаг бамбарын кодта, ауазӕнты рдыгӕй сыл дон кӕй ракалд ӕмӕ йӕ сӕ разӕй кӕй ахаста. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ чызгӕн йӕ бон раленк кӕнын нал ссис. Сӕрмагонд службӕтӕн фыдбылызы тыххӕй нӕлгоймаг афоныл нӕ фехъусын кодта, йӕхи хъарутӕй йӕ агуырдта. Ӕрмӕстдӕр сӕумӕрайсом бадзырдта пъӕлицӕмӕ. Афтӕмӕй 1980 цыппӕрӕм азы гуырд сылгоймаджы мард ссардтой абон, аст сахатымӕ фондз минутыл. Хъыгагӕн, ивгъуыд улӕфӕн бонты ма ӕрцыд ӕндӕр ахӕм бӕллӕх дӕр. Знон, боны дыккаг ӕмбисы, Цӕгат Ирыстоны ирвӕзынгӕнӕн службӕмӕ фехъусын кодтой, Дигорайы авд километры дарддӕр Дур-Дуры цӕугӕдоны 1980 фыццӕгӕм азы гуырд нӕлгоймаг кӕй фӕдӕлдон. Фӕстӕдӕр ын йӕ мард ссардтой бархионтӕ. Уӕрӕсейы ирвӕзынгӕнджыты службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы донуӕтты ӕдасдзинады хайады разамонӕг Александр Данилов куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕрмагонд найӕн бынӕттӕй уӕлдай иннӕ рӕтты донмӕ хизӕн нӕй. Хӕххон цӕугӕдӕттӕ уазал сты, сӕ тагъдад та дӕс метры иу секундмӕ. Сӕ бон у адӕймаджы фӕфӕлдахын, йӕ уӕрагмӕ куы хӕццӕ кӕна, уӕддӕр. Цӕугӕдӕтты бын вӕййы стыр змӕлгӕ дуртӕ, фыдбылыз расайынӕй дзы тӕссаг у. Адӕм уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ уой къӕрцхъусдӕр.